Club Junta, building better Africa. Red Bull gives you wings. Inu mwina achinyamata inu simukudziwa hapa. Makolo wanu fetu zinavutika mboma la Malawi Congress Party osati matsewera. Kunali kuvutika kuno, kumangidwa, kupedwa, muzosiyana. Lero wina akamanena kuti Congress. Ndi madaba anausabi ichi. Chiputero achakwera achirima achoke mwadisuza mwadisauza akwere na basi chiko Mvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna pa radio tundu bambo chiko Iya muribanji kuna kulikonse kumene muli tilandirani kuchokera pompano pali Limpopo FM ine DJ wanu DJ Mbamande DJ Nyata DJ Kanga Mr. F don't trust Malawi amene malikonda dziko lanu maka Malawi ozungulira ku Blantyre kulilongwe Blantyre lilongwe komanso ndi madera ena ozungulira timafuna tikudziwiseni nkhani zonyasa kwambiri zimene zikuchitika ku chipatala chija cha Queens. Ku chipatala cha Queens anthu odwala akuzunzika kwambiri. Ku chipatala cha Queens anthu odwala akuzunzika kwambiri, kuzunzika kuchitidwa nkhanza njira zosiyana. Akumati akapita munthu odwala ku Queens akaima pamzere madokta komanso manesi apa chipatala chimene cha Queens ali ndi ma agent yawo amene akumagwira ntchito yomalankhula ndi ma patient nkumauza kunena kuti makadi yawo amene amayendera ku chipatalawo makadi yawo akuchipatalawo mukadimo kumauzidwa kunena kuti azikamo ndalama yokwanira 5,000 kwacha. Patient wina aliyense azikamo ndalama yokwanira 5,000 kwacha mukadi lake nkati mwa kadi mwake, ndipo ikafika nthawi kutolera makadi aja nda kumapanga choncho wina aliyense amene waika ndalama ija amene iwaja akumayifuna ija yafuyo kwana 5,000 ija mukadi mmene apezamo ndalama imeneyo munthu amene ndi amene akumathandizidwa akapezamo kadi lonena kuti kadi imo mulibe mu 5,000 kwachayo iwo madokta komanso manesi apa chipatala cha Queens sakumatheka kuthandiza odwala, ndipo akumakhazikisidwa pamalo pamene pa anthu odwala kuchokera ndithu mammawa mpaka madzulo tsiku lonse ali pamene pakomanso nkubwereranso ku nyumba osathandizidwa. Zimenezo ndi nyasi zimene zikuchitika pa chipatala cha Queens nkhanza ndi ugogodi umene madokta apa chipatala cha Queens umene akuwaonesa anthu ozungulira chipatala chimenechi kapena amene amatha kupeza mathandizo kuchokera pa chipatala chimenechi. Akapita odwala kumeneku ndithu mumadziwa kuti ku chipatala ukafika umakhala line mzere, ndipo ukayima pa nzerepo akumabwera ma agent amadokta aja ndi kumauza ma patient amene ali pa nzere paja kunena kuti wina aliyense ayike ndalama yokwanira 5,000 kwacha mukadi mwake nkati mwa kadi lake, ndipo amene sayika ndalama imene ndiye kuti salandira chithandizo. Ndezi kumachitikadi okhawa amene akumakwanisa kuyika mu 5,000 kwacha mukadimo nkati mwa kadimo akapitolera makadi aja kupita nawo nkati, okhawa amene ayika ndalama nkatiwo ndi amene akumathandizidwa, koma amene sanayike ndalama nkatiwo sakuthandizidwa. Nyasi zimenezi zikuchitika pa chipatala cha Queens. Ndeti mafuna tipemphe inu aboma la MCP motsogozedwa ndachakwera kunena kuti kodi nkhani zimenezi zimene akukumana nazo anthu ku chipatala cha Queens mukuzidziwa kapena simukuzidziwa? Kodi mwatuma ndi inu kuti azipanga zimenezi pofuna kuti muchulukisebe ndrama zimene mukutolera zimene mukuba mnjira zosiyana pokhozekera kampeni wa 2025? Ngati nkhani simukuiziwa tatumani nthumwi zanu zipite ku chipatala cha Queens chimenechi
komanso tipemphe nduna ya hefe kunena kuti ndithu iyesese kuti ikafike malo amenewa ikafufuze kunena kuti kodi anthu pamenepa akulanda treatment yotani kuchokera kwa madokta komanso manesi apa chipata chimenechi cha Queens. Kuchokera pompano pa Limpopo FM ine DJ 101 DJ Babando DJ Nyato Mr. F don't trust ilupe following Limpopo FM. Mulibwanji Amalawi ozungulira kuchitakale kumulanje mulibwanji Amalawi ozungulira kuchitakale kumulanje kuli mwenye wina amene akugulisa zinthu mushopu mwake zinthu zoti zidapanga expire mwachisanzo mwenye ameneyu pali biscuit wina wake amene amagulisidwa 5,000 komano iyeyo pakali pano wafika poma mgulisa biscuit amene amagulisidwa 5,000 kumgulisa 500 kwacha just because chifukwa choona kuti aluza akatenga zinthuzo ndikukataya zimenezo zikuchitika kuchitakale kumulanje mwenye ameneyo akwajetsa anthu zinthu za expire akwagulisa anthu zinthu za expire. Shopu imeneyi kumulanje kuchitakaleku ili pa kampasi ina yake imene machedwa kuti Ingolo, pa kampasi ya Ingolo ndi pamene pali shopu imene dzina lake ndi Mphamvu Supply. Mwenye wa shopu imeneyi akuguliza zinthu za expire kumulanje kumeneku kuchitakale. Ndeti pemphe ino anthu ozungulira kumulanje kuchitakale kunena kuti tapitani mukachita naye mwenye ameneyu kuti mupewe kugula ko zinthu za expire ngati zimene zikumapezeka pamalo pamenepo. Komanso tipempheso aboma ngati kungakhale kotheka sitikudziwanso ngati abomawo angapiteko chifukwa choti abomawo mmene akudyera ndi momwemo nde sitikudziwa ngati angapiteko, koma ngati mungakhale ndikuthekera kopita kumeneko tayezesani kuti mupite mukafufuze mukapange cheki mu shopu imeneji kunena kuti kodi zinthu zimene munthu amene akugulisa nzabwinobwino zimene akugulisa anthu kuchitakale kumulanje. Kapenanso apo iye tipemphe maidzi mbiri kuchokera kumulanje kumweku kuluchenza kunena kuti tapeza nipo ni nthawi mulowere kuchitakaleku mukafufuze pa shopu imeneyi pa shopu imene machedwa kuti Mphamvu Supply kunena kuti kodi katundu amene agulisidwa mmenemu ndi katundu wotani kwenikweni madeti yake akuyenda bwanji kapena kuti zikukhala motani akufika potsitsa chinthu cha 5,000 kumachigulisa 500 is just because chifukwa chofuna kuti asakataye koma achigulisebe. Kodi moyo wa anthu ozungulira kuchitakala amene amagula katundu wa pa shopu chimenechi mioyo yawo ikhale motani? Zivele Muntolo kuchokera pompano pa Limpopo FM. Kumvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna pa radio tundu bantu. Tikutelo ndithu kuchokera pompano pa Limpopo FM. Amalawi timafuna tikudziwiseni so ni nyasi zina zimene zikuchitika kubalaka ndi abungwe lija lanifi kubalaka anapitira anthu akubalaka ndi kumauza kunena kuti tikupasani ngongole za 1 miliyoni koma kuti tikufuna kunena kuti wina aliyense amene akuzifuna ngongolezi aperekeko chikole chokwanira 600,000 moti ndithu anthu ena ofunisisa kuti ngongole ya 1 miliyoni ayipeze amapereka chikolechi cha 600,000 komano tsoka ndilo atapereka ndrama zija zotsatira zake mulangiziyo wanifiyo pakali panopa kulibeko sakupezeka malo ena aliwonse kumuimbira foni yake ikukana sikulowa pa foni sakupezeka moti panopa anthu akudandaula atsala manja ali nkosi kudandaula ma 600,000 awo kunena kuti tsono kodi pamenepa chikuchitika kweni ndi chani.
ndeti mafuna tipemphe aboma solomweli kunena kuti tatifufuzirani nkhani zimenezi kunena kuti kodi azilangizi anifiwa zimenezi ndi zimene mwatuma kuti azichita ndi anthu m'maderamu aziwabera anthu ndalama pomanamiza nkhani za ngongole komanso lomweli likhale chenjezo makamaka kwa inu a Malawi chonde tikukhala tikuchenjeza nthawi ndi nthawi kunena kuti wina aliyense akabwera mkukunamizani kunena kuti ndine wakuchipani cha MCP ndipaseni ndalama ndikupezesani ntchito ndipaseni ndalama tipanga makuti musamavomere azibale yanga zinthu zikuvuta 600,000 kwacha ndi ndalama yoti mukhoza kuthandizika kugula fertilizer kamwina kugula zina ndi zina pa nyumba zofunikira nkuthandizidwa inu ndi banja lanu koma mukatenga 600,000 kwacha ndi kukampasa mulangizi woti simukudziwa kunena kuti kodi zimene akulankhula zindi zoona kapena nzabodza akatero ndalama zija kuthawa nazo akathawa nazo mukuyambanso kudandaula ndiye zimene zachitika kumeneko ndi zimenezo mulangizi anabwera nkwauza anthu kunena kuti tupasani ngongole za mawani miliyoni komano wina aliyense amene akuyifuna ngongole azibwera ndi chikole cha 600,000 ndipo anthu ena adapereka ndalama lero pano ndikunena pano anthu akumeneku manja ali nkhosi mulangizi sakumpeza foni yake sikugwiranso ntchito ina iliyonse ilo likhale phunziro kuchokeranso ku madera ena zimenezo ndi zimene zili kumeneko maka pokhuzana ndi abungwe lija la nifi zimenezo ndi zimene zikuchitika ku Balaka ndazilangizi anifi zimene akuapanga anthu awo ndi zimenezo komanso tikonze apa sitimafuna kumapereka nkhani zabodza iyayi tikonze pa amount ya ndalama ndi manena za 600,000 iyayi ndi 60,000 kwacha 60,000 kwacha akumati azapasa wina aliyense amene akufuna kupeza ngongole imeneyi ku Balaka kumeneko azilangiziwa akumati wina aliyense azipereka ndalama yokwana 60,000 kwacha ndiye munthu akupereka 60,000 kwacha zosatira zake akuti abalandira ngongole ya 1 million komano zomvesa chisoni zonena kuti after pamenepo zikangoteromo mulangiziyo sakupezekanso malo ena aliwonse komanso pa foni sakumpeza ilo likhale chenjezo komanso phunziro kwa anthu ena m'madera osiyanasiyana Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust nyamuka kolona kupita kukapandula katalandi chitetezo Vera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust akamuna pali tundu bambo ku ofesi ya unduna wa information kwasololedwa ndalama kwabedwa ndalama motsogozedwa nda Moses Kunkuyu komanso ndanzawo a George Kasakula Moses Kunkuyu ndanzawo a George Kasakula asolola ndalama ku ofesi ya unduna wa information muno dziko lathu la Malawi zokwanira 800 million Malawi kwacha asolola ndalama zokwanira 800 million Malawi kwacha zimene agwirisira ntchito kuoda kapena kuti kugula truck ina ku South Africa ku dziko la South Africa imene iliyodzaza ndi maspika alipo okwanira 40 mu truck imeneyi muli maspika okwanira 40 zimenezo ndi zimene zachitika ku nduna wa information a Moses Kunkuyu komanso a George Kasakula asolola ndalama yokwanira 800 million Malawi kwacha kukagula galimoto kapena kuti truck lina ku dziko la South Africa limene ladzaza ndi maspika okwanira 40 amene akufuna kuti maspika amenewa azagwirisira ntchito pozungulira nawo mu dziko la Malawi mu nthawi ya kampeni zimenezo ndi zimene zachitika ku nduna umenewu wafalisa nkhani mu dziko lathu lino la Malawi a George Kasakula komanso a Moses Kunkuyu ndi amene asolola ndalama zimenezi motsogozedwa ndi bwana wawo amene ali Lazarus Makafe Chakwera ndalama yokwanira 800 million Malawi kwacha kukangogula maspika 800 million kwacha kukagula truck ya maspika dziko lathu la Malawi Vera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust akamuna pali tundu bambo
ndalama zonse zimene mwaba timafuna tipempe muyambiretu kubwenza titapereka amnesty ya 30 days musasanene kuti sinakuuzeni ndikukuuzani pano free advice aliyense anaba ndalama abwenze kwina kuno tikuyamba kufufuza Pakuchitika Zafika Pokudinda kanda yangu bukira manja Ni malimbikila kwa mamai Pia ya Malawi zimeenda kutengelani mpoka mimene ya analyzation kuchokera popano pa Limpopo FM ndi zimenezo tikumane kuseliko ngati mulunguso angati pase kutegera ndi mpata ndi mwayi poti tibwelenso pano tikumane kuseliko kanthawi kana kake komano kopano tisiyane pamene pa kuchokera popano pa Limpopo FM ndani ndine DJ 11 Mr F Don't Fast DJ wa Limpopo FM volga mimene ya analyzation batu makomano onse kuti munali pamenepo inuyo pe following Limpopo FM zikhale kwa inu kumva ndi kutsatira zikhale kwa inu kusamva ndi kusatsatira ife kwathu ndikungolankhula nde inu ndi aina ake osankha zimene muyenera kupanga ndapuluka ndapita mpaka nthawi inake mbite kuteka mai wanga muna utumiza angelo muna wapasila ana usikisa mavuto ndi amene anaulandira ndikusiwa pakati pa aowandia sipinjo ndikuona ineyo neba nimboni opanda malipiro olope panimani ndichifukwa ineyo ndayamba kukaikira kapena mwai wanga mwina unakaikira ambumba anandika anagale chifukwa cha umpayu wanga bale ati ndine muntu wachitisa manyazi aitamuone nisikanga mapasi inati ndimatiwa mbuyezi mukumumbisa watenga mwai wanga chonde mungo mukumbusa naneso ndimafuna ndikachedwa makumbusha asiti ya ucheni kumapeto makumbucha kumvera Limpopo FM ndi Mr F Don't Trust kamuna pa radio tundu Club Junta, building better Africa.